Nir malä kɛ nhiam kä nath thi̱n ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Alo jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ji̱ kä ɣöö bi ji̱ kɛn channel dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca dhɔl cop kɛ wäl bäkɛl ca kɛ waŋ rɛy wec kä Libya. Ɛn ɛ itin te rɛy wec in wi̱ni. Kɛ gua̱a̱th mi ci kɛn guic ɛn ɣöö dee kɛ wä kä Europe, jɛn gua̱a̱th dan ɛn ci riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, wanɛ kä lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä tukdɛ, kä jɛn lɛr pay kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ca dhɔl South Sudan da̱ŋ wäl bäkɛl ca kɛ waŋ kɛ ja̱th kä Libya. Ci nɛy da̱ŋ wäl dhieec li̱w ci ram kɛl cɛ kɛn kɛ ɣöö ca bi luäk ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ nɛy tin kɔn i̱ luk ɛmɛ naan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛn dhɔl tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kä Sudan kɛ ɣöö dee kɛn wä kä Europe, mëë cikɛ cop kä Libya, cukɛ ruac kɛ gër thɔrbiɛl kɛ ɣöö bɛ kɛ naŋ gua̱a̱th in la naath wä kɔt thi̱n, kɛ boni tin wëë kä Europe kui̱ yiër in tith. Mëë cikɛ cop dɛɛrɔ cu gër thɔrbiɛl wee bia wä piny ɛn wanɔ, cu dhol ɛ jiök ɛn ɣöö ciɛ jɛn gua̱a̱th in canɛ mat ɛn nɛmɛ. Cuɛ wee yio̱o̱kun ro̱ŋkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cukɛ cu gua̱c. Cuɛ gaat man ti kɔ̱ŋ ti la ji̱ Libya cu cɔl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ten wanɔ. Cua dhɔl South Sudan tɔ̱tɔ̱ cu kɛp, cua kɛ yan, kä cua pua̱nykiɛn, cua kɛ cu wä ja̱th, cu dhɔl da̱ŋ wäl dhieec, cukɛ li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kä cu ram kɛl kä ruaadɛ cuɛ kɛn kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ ben gua̱a̱thdan cikɛ mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Cu kɛn dhɔl ɛmɔ cu kɛn ɛ luäk, cu kɛn puɔ̱nydɛ cu kɛn ɛ wuɔc pi̱w, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee dhɔl ɛmɔ derɛ tëk. Ram kɛl kä ruaadɛ jɛn ca lat ɣöö ci kɛn kɛ kui̱ riɛk ɛmɛ naan cor ɛ lat. Nɛy da̱ŋ wäl dhieec kɛn diaal, cikɛ li̱w kɛn diaal kɛ wäl bäkɛl cikɛ mɛn cia liŋ. Nɛ wäl bäkɛl kä kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱, cikɛ li̱w kɛ jɛn macdan ca kuiŋ puɔ̱nydiɛn kiɛ jathdan ca wuɔc puɔ̱nydiɛn. Kɛn wuɔc kɛn kɛ jath, puɔ̱nydiɛn wuɔc kɛn kɛ jath. Mi ca jath ca jɛ wuɔc puɔ̱nydiɛn, cukɛ cu pɛt, ɛn lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ nyuak yɛ kɛn thurnikiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, duŋni ɣöö bia kɛ jek kä tekɛ social media. Kɛ thurni ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy cop kɛ wäl dhieec ti ca näk kɛ ram kɛl mi la wäl bäkɛl in dan ɛn ci kulɛ kɛn. Ram mɔ bä luakä ni jɛ kɛ ɣöö ca puɔ̱nydɛ, ca jɛ wuɔc pi̱w ɛ jɛn dan ca la do̱ kulɛ kɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni kä gaat kɔn in kɔn te wä kä Europe. Ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä lat kɛn in kɔn tin ci riɛk ɛmɔ cɛ, cikɛ riɛk ɛ dan cikɛ penikä, ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä lat kɛn in tɔ. Duŋni ɣöö ca lat ni jɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk, kiɛ ca kɛ waŋ ɛ ji̱ Libya ɛn wi̱c ɛmi. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ lär kä mɛn dan ɛn go̱r kɔn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc. Jɛn gua̱a̱th dan dee lɛr ran dee rɛ pek thi̱n ɛn walɛ ɛ cäŋ kä bädäk kä pay diɔ̱k ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw da̱ŋ rɛw ŋuan. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti ti ba nööŋ kɛ ti kɛ thok nɛn ti nath bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛn ni bia tekɛ mal ban lɛni jiɛ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.